tuko kurwase constituency ya Nyaribari chache nigo kongusana na ogotindi kogenda takoba go kwene kigwa ase amate yemo kurwase Kenyoro kiari tarike kutoka ase wodi ya Keumbu amate yanya takoba ge konia ensemo yendemero ya yegochia ase omugori yomo naboige amate yekanyara koba konganya kurwase enseme yo ase geka egetambe magaya barabwo koirana magigaya omugaka wengeyo unyata koba koni ndemero eyogo siria obugima bono nigo omugoryo yo hanyarete koba gweso kinagoteba nigo babigete okobwatana nga niganyarete koba gakogora ensemo yosipi yendemero eyo egeta sene kendeze TV nigo kenyara koba igikana sengeyo asabanyara koba bakoboria nkabanyara koba kwenekerigwa anene obwene bwabo haya magega yabarabu kageranga nigo barachikoba bakogurwa endemero yabo amono mugori oyo nyarete kobaga korase ensemo eyo murikio Evelyn Sero ntanyara kobaga ikirana senseme yelitaro imeyo wodi ya Keumbu nagotwariganira robotiro kubate amateyemo kurwa sensemo ya Ritaro ryondonga wodi ya Keumbu ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo egenderete wakambia mona sekigambiro nenseme kwegerera obwene bwa mwenya banto asoko bakonya komwenia omongina bwenkeyo Diamono sana saba amate bana bairi n'abantu bose abaja gutwakira pole mama asirire atagasira na mama osirire bona atigaire n'abantu bane n'abana bane korengana nabwo engusanano nigo yaberege kwene kiwagati yabo no mugori yomo bwo buremo uyo kubaunereria ko irobulimo bwensi asegotebekana una nigo auneretwe ekengesegeke kyo buremo bwo ichebuna korengana abaibuli bantebeti abantebeti asamwete na asechane lakini bona kana abiri umuntu amonene nganeti na iche inyirane esemo yane nkanyora gakweresa nga mpwesi gonga kuminga pwesi na tata kangoro kiniga ekere tata ngorogeti nja igetegere nkwa gacha akamubwata akamuire chera akanyora ruburu irororo agakwa Francis Kamura akitanga ninkoreneria ekoti yaitombi yamono abagambi baitu mwatubogete yaitombi yamono atubali bakurwanirira enseme yabataka kubairana rimbi yamono abasani bose bataka igambi yamono korengana nere Elijah Nyona kurwa sensemo yo kwegerera obwene bwe mwanya banto nigengane yo yabeire asegeka eyuere obunereria ase eyamateyo amangana atayibona achaka twabere tukosugulika kurobuna chagete mpako mungina buna chitukwire na sinka na ande buna yaikire tubona iga ari twakonyoranga abantu bakira sinkeye asinge chugo cha kutagore nyumba gwetera somugori oyo gorete oetu enseme yemo asechai lakini oyimukire ochire mpaka bono gare iri burimo atatagitie family ya koleki eberegaiga nigo bono bakomochio mugoyo yo ase ataikiranetie no nyanase amatangayo komwene nyagusira nandekera umuntu ukuguru buri menusu komenye kumyoka wichlands wachi ko korosi document kitali chekene eyi ni makosa pato muntu yorego kuchanda tata stili na ba no matanga ya tachiti una taicha yona bwatege tabwatira erebo na tabu erari nera ntu abande tubwato muchanga erekerenga kiaye nobore mata gete bwensi nigi amate yaganire ko bwatisiwa asoko gayanwa kwenganeyo asanyona aine kyabuna ensemo yo kwegerera obwene bwa munyabanto negendere gotenena ne amateyo asoko rabuna banyoriro obwene bwabo yento ndasabe abagambi bambwatesi bali bamanyete igoro ya mangana kuna yayiga nabwo baragere imenye naiche no kamenye okwi into na human rights le lasma torenga twakonyiro family y'umuntu oyo batigare ko ba asenke yiga ekyagire nkene yabo mbabu atinkende nigo chinga kiechyo kubolya kwa rwegwa sebigambero kubekemerobero yokonyora obwene ero kubakonya kuna chebina asentira erendonke only igongo sabe court yerigereri sana igore amangana maremo abantu bakogenda abantu abatari kwenyara babere bakunyenya swa sentire etabwenereti lakini asabire koti mwanye kunyarekana
ebine biri koti abantu batumugocha abantu be koti batumugocha ase ground banyora information kurwo ekere kinage kuchikona chwa yatuka ngabako na chikina asoma maene. That is my appeal. Ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero.